Þúsundir hermanna gráir fyrir járnum í miðborg Washington í Bandaríkjunum þar sem við búist við að vopnaðir öfgamenn safnist saman. Mikill viðbúnaður í höfuðborgum allra ríkja landsins. Ung barn og faðir þess eru enn á sjúkrahúsi eftir bílslysi í Ísafjarðardjúpi í gær. Móðirinn lést á gjörgæsludeild seint í gærkvöld. Sóttvarnalög, sameining sveitarfélaga, fjölmiðlar og miðhálendis þjóðgarður bíða afgreiðslu Alþingis. Kosningar framundan setja svip sinn á þingstörfin sem hefjast á nýja á morgun. Yfirlæknir bráðalækninga á Landspítalanum hefur sagt upp störfum. Hann segist árum saman hafa reynt að ná fram skipulagsbreytingum til að draga úr álagi á bráðamóttöku án árangurs. Uppselt var í Bláfjöll eftir hádegið, enda fyrsti dagur sem hægt var að hafa opið síðan í fyrravor. Skíðakappar segja vel hægt að halda 2 metra bili á skíðum ef allir hugsa. Komið sæl. Mikill viðbúnaður í öllum ríkjum Bandaríkjanna vegna skipulagðra mótmæla vopnaðra öfgahópa. Alríkislögreglan hefur varað við að þeir ætli að koma saman í dag og óttast að óeirðir líkt og þær sem urðu þann 6. janúar geti brotist út. Þetta eru stuðningsmenn fráfarandi forseta sem sætta sig ekki við að hann sé að fara frá völdum og trúa orðum hans að kosningarnar hafa verið ólöglegar. Alríkislögreglan og 9 aðrar ríkisstofnanir hafa lýst því yfir að mesta hættan sem steðja að fram á miðvikudag þegar Joe Biden tekur formlega við forsetaembættinu stafi af þessum hópum bandarískra öfgamanna. 21.000 þjóðvarðaliðar hafa verið kallaðir til Washington borgar og þar okkar maður Ingólfur Bjarni Sigfússon, hann staddur í Washington skammt frá Hvíta húsinu. Ingólfur, þessi þjóðvarðaliðar, þeir fara væntanlega ekki fram hjá neinum. Þeir gera það sannlega ekki. Við erum í raun og veru á svipuðum slóðum. Við vorum eftir kosningar, kannski mun einhver eftir því að það var mikill mannfjöldi á þessum slóðum. Núna hér eiginlega ekki sála. Það búið að byrgja eftir fyrir glugga en stóri munurinn einmitt þjóðvarðlið og því sjáum hérna hertruck sem einfaldlega að blokka umferðum ein af megin umferðaræðum borgarinnar. Og svona raun og veru öll miðborgin, það búið að raða svona steypuklumpum. Það eru vegavinnuvélar og ef við snúum okkur í þessa átt Hvíta húsið hérna væri fyrir aftan okkur. Þá búið að setja svona girðingar til þess að koma ef fyrir að fólk fari, já, allt og víða í það minnsta. Faragut North, jarðlestastöðin ein af þeim stærstu í borginni. Hún lokuð og það búið að loka fleiri stöðum vegna þess að það einfaldlega ekki áhugi af því að fá fólk inn í borginna. Það voru ein mótmæli búið hér í dag við Lincoln minnisvarðan. En það varð ekkert að þeim vegna að því svæði einfaldlega búið að loka. Þar kemst enginn nema bara fuglinn fljúgandi og löggæslustofnanir eins og staðan er. Og svipaða sögu í raunum voru að segja í höfuðborgum eiginlega allra hinna ríkja Bandaríkjanna. Yfirvöld allra ríkja landsins hafa búið sig undir möguleg mótmæli eða óeirðir. Í New York búið að loka götum sem liggja að þinghúsi ríkisins. We have no problem at all with peaceful protests. However, we want to make sure this is clearly understood. Anyone who comes to the Capitol with the intention of causing violence or damage to public property will be arrested. Í Pennsylvaníu eru vopnaðir hermenn á verði við þinghúsið og í Sacramento í Kaliforníu búið að girða þinghúsið af. Mestur þó viðbúnaðurinn í höfuðborginni Washington. This sorrow and this tragedy. And we the United States can never allow this to happen again. It's the biggest security threat, internal domestic security threat we've ever had since our civil war. Of course I think that that's a huge security threat. It'll be fine, the inauguration will be good, but it's sad that this is how the inauguration is going to be for us. Usually this is open, tens of thousands of people, and we get to see the new president be inaugurated, but we can't do that this year. Það náttúrulega ótrúlegt að hugsa til þess að þessi staða upp í vegna þess að ekki vegna þess að menn óttast erlenda hryðjuverkamenn heldur vegna þess að menn óttast sína eigin og það sé forseti Bandaríkjanna í Hvíta húsinu sem að hvetur þá til dáða. En hann á ekki nema rétt rúma 2 daga eftir í embætti því sama hvað raular og tautar þá verður Joe Biden settur í embætti og tekur við klukkan 12, slaginu 12 á staðartíma á miðvikudaginn kemur. Og hann þegar farinn að fara aðeins ofan í sauman á því sem að hann ætlar að koma í gegn ekki fyrstu 100 dagana eins og sumir forsetar hafa miðað við heldur fyrstu 10 dagana. This is a patriotic act. We're asking you, we're in a war with this virus. And experts saying have shown that wearing a mask from now until April will save
as many as 50,000 lives. Forsetinn verðandi stefnir einnig að því að auka framleiðslu og bóluefni gegn COVID-19 og að fyrstu 100 dagana hans í embætti verði 100 milljónir manna bólusettar. Our plan is as clear as it is bold. Get more people vaccinated for free. Create more places for them to get vaccinated. Mobilize more medical teams to get the shots in people's arms. Increase supply and get it out the door as soon as possible. Og Biden hefur raunir voru nefnt fjöldamála sem hann ætlar að koma í gegn með forseta tilskipunum til þess að hann þurfi ekki að bíða eftir þinginu alltof lengi. Þetta eru mál sem að ná allt frá því að skrifa aftur undir Parísarsamkomulagið til þess að taka á innflytjendamálum, til þess að taka á skuldamálum stúdenta og svona mætti raunir voru lengi telja. Með þessu vill hann ekki síst aðgreina sig frá forvera sínum Donald Trump. Þeir sem muna eftir því þegar hann tók við fyrir 4 árum muna kannski að það gekk heldur brösulega að koma ykkur gegn til að byrja með. Ekki síst vegna þess að Trump var einfaldlega ekki búin að manna líkil stöður í stjórnsunni. Biden aftur á móti búin að tilgreina þorra þeirra sem eiga að taka við. Og svo að sjá hvernig þetta gengur þegar að ballið byrjar á miðvikudaginn. Takk fyrir þetta, Ingólfur Bjarni og Ragnar Santos í Washington. Kona sem var í bílnum sem hafnaði sjónum við Ísafjarðardjúp í gær látin. Eiginmaður hennar ungt barn eru enn á sjúkrahúsi. Konan hétt Kamilla Majewska og var á þrítugsaldri. Þyrlur landhelgisgæslunar fluttu fólkið til Reykjavíkur í gær. Kamilla lést á gjörgæsludeild í gærkvöld en upplýsingar líðan föður og barns hafa ekki verið gefnar í dag. Heimili þeirra á Flateyri. Samfélagi þar í sárum og var Flateyrarkirkja opin á milli 2 og 4 í dag. Rannsókn á tildrögum slyssins stendur yfir og tekur einhverja vikur að sögn Hlyns Snorrasonar yfirlögregluþjóns á Ísafirði. Hálka og krapi töfðu fyrir björgunarliði á leið á slysstað í gær. Þá var símasamband stopult á svæðinu og þeir fyrstu sem komu að skiptu með sér verkum þannig að annar fór að kanna aðstæður en hinn ók þar til hann komst í símasamband. Nú þekki ég ekki alveg aðstæður sem að voru þarna eða nákvæmlega staðsetningu á slysinu en það eru samkvæmt okkar mælingur sem við höfum gert á þessu stöðum þá samband á flestu stöðum í firðinum, en mís gott samt. Þorleifur segir ýmislegt hafa áhrif á sambandið loftnet í símum séu misjöfn minna merki sé inni í bílum og ef síminn dettur úr sambandi geti tekið tíma að koma því á aftur. Þá nái stafrænar bylgjur ekki vel yfir holt og hæðir og hvað þá fjöll. Vestfirðir séu því erfitt svæði. Það kannski bara ekki hægt að búa þannig hnútana að það verði bara fullkomið fjarskiptasamband allt land? Það eru þetta allt hægt. En það mjög dýrt að ætla að koma á fullkomnu sambandi allstaðar á þjóðum landsins eða allstaðar þar sem við viljum hafa samband á landinu. Það væri þá stjórnvöld sem myndu ætti að setja þá kröfu að bæta samband þar sem að það svona stopult. Já, almennu fjarskiptakerfin eru ekki skilgreind sem öryggis fjarskiptakerfi. Þannig að ef það á að setja þær kröfur á að þessi dekkun eða þekja allstaðar, þá verða stjórnvöld að koma einhver leiti að því og hafa gert það. Fjarskiptafélögin hafa reyndar staðið sig vel og farið langt umfram þær kröfur sem hafa verið gerðar. En ég undirstrika, þetta er ekki öryggis fjarskiptakerfi. Varúðarrýming á Seyðisfirði var aflétt í morgun. Þá gátu rúmlega 60 manns sem urðu að yfirgefa heimili sín á föstudag snúið aftur til síns heima. Einnig íbúar í 3 húsum við Fossagötu sem hafa ekki fengið að fara heim frá því að stóra skriðan féll fyrir mánuði. Engin hreyfing mældist á hlíðinni ofan bæjarins í úrkominum helgina. En rýmingi gildi á skriðusvæðinu og á íbúðarhúsum í næsta nágrunni við hana. Sóttvarnalög, sameining sveitafélaga, fjölmiðlar og miðhálendis þjóðgarður eru meðal frumvarpa ríkisstjórnarinnar sem bíða afgreiðslu Alþingis. Framundan kosningavetur sem mun setja svip sinn á stjórnmálin og þingstörfin og landsfundir flokkana, prófkjör og ákvarðanir lista bíða í röðum þegar líður á vorið. Forsætisráðherra hlakkar til þingvetrarins. Þingfundir hefjast á ný á morgun mánudag að loknu jólahlýja og mun fjármálaráðherra flytja þinginu munnlega skýrslum fyrir hugaða sölu á fjórðungshlut í Íslandsbanka og síðan fer fram umræða hana. Samkvæmt starfsáætlun á þetta þing að standa fram í júní og líkt og fyrir áramót setja sóttvarnaraðgerðir svip sinn á þingstörfin. Næg verkefni bíða þessa þings því mörgum stórum málum ríkisstjórnarinnar var frestað fyrir áramót eins og nokkrum málum barnamálaráðherra.
Mér langar að nefna frumvarpið miðhálendisþjóðgarð, bæði þessi mál komi inn í þingi fyrir jól en þau eru núna komin til nefndar og verða í umræði eitthvað fram eftir og síðan eru önnur stólmál framundan og ég gæti nefnt sér dæmi bara sameiningar sveitarfélaga sem samgöngu og sveitarstjórnarráðherra hefur dreift á þinginu. Að ógleymdum sóttvarnarlögum sem eru til umfjöllunar í velferðarnefnd Alþingis. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir segir að fróðulegt verða fylgjast með störfum ríkisstjórnarinnar sem virðist að hennar mati ekki geta komið sér saman lykilatriði stjórnarsáttmálans. En það sem við ættum auðvitað að vera að ræða er framtíðin eftir COVID-19, hvernig við getum nota tækifæri núna til þess að byrgja brunnin og byggja upp til framtíðar á miklu umhverfisvænni hátt með nýsköpunar leiðarljósi. Og hún vonast til að lykilmál Pírata komist í höfn en það er afglæpavæðing á vörslu neysluskammta vímuefna. Alþingiskosningar eru fyrirhugaðar í lok september og því blasir við að kosningar setji svip sinn á þingstörfin en það flokkar og frambjóðendur þegar í starthólum þar sem hver stund athygli er dýrmætt. En verður þetta átakaþing? Þannig að auðvitað setja kosningar framundan svip sinn á þingveturinn en ég hlakka bara til. Vetrarins, ég held að þetta verið fínt þing. Ég vona eins og er að við séum að takast á stóru málin og séum ekki að kýta eitthvað smáatriði sem engu skipta og að okkur verði ekki haldið hér í einhverju málþófi af mönnum sem að hafa takmark annað að gera en að blaðra sig fulla. Fjármálaráðherra segir að það sé ekki áhyggjuefni hvað stór hluti lánasafns Íslandsbanka er í frystingu. Bankinn standi vel. Regluverkið nú sé mun traustara en þegar bankarnir voru einkaveittir í upphafi aldarinnar. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og lektor við Viðskiptaháskólinn í Kaupmannahöfn sagði fréttum RÚV að nú væri ekki góður tími til að selja hlut ríkisins í Íslandsbanka. Hún sagði virði bankans óljóst, meðal annars þar sem 20% lánabókar hans væri í frystingu, 184 milljarðar króna eða sem nemur eigin fé bankans. Ég held að þetta sé hluta því sem að fjárfestar hluti hljóti að líta til og þarf að ræða í aðdraganda útboðslýsingar og við gerð hennar. En þetta er ekki atriði sem við höfum miklar áhyggjur af, þetta varðandi frystingarnar. Þetta er þannig að bankinn hefur gríðarlega styrk til að standa með sínum viðskiptamönnum og vanskil í bankakerfinu eru hverfandi og hafa verið að lækka. Þannig að ég held að þetta sé banki sem að sé þeirra á heildinni litið með mjög sterka stöð og þetta sé ekki sérstætt áhyggjafni. Guðrún sagði að við núverandi aðstæður væri ólíklegt að ríki laðaði að fjárfesta sem hefðu áhuga á arðsemi venjulegra bankastarfsemi. Meiri líkur væru á áhættusumum fjárfestum í anda þess þegar Baugur var stóreigandi í Glitni. Bjarni segir að þetta lýsi mikilli vantrú Guðrúnar á skilvirku reglukerfi. Að vera að vísa í atburði sem að áttu sér stað hérna fyrir rúmum áratug í allt öðru regluverki og benda á veikleikana sem að þar brutust fram. Án þess að láta þess getið að við höfum farið markvist í gegnum allt regluverkið og gjör breytt því og tekist á við þessa veikleika. Það finnst mér ekki innlegg sem að skiptin einu máli. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny var handtekinn á flugvelli í Moskvu í dag. Navalny var að koma frá Berlín í Þýskalandi en þangað var hann fluttur meðvitundarlaus í ágúst eftir að honum var byrlað taugaeitur. Fjöldi stuðningsmanna hans mætti á flugvöllin þar sem vélin átti upphaflega að lenda. Fjórir nánir samstarfsmenn Navalnys voru handteknir þar. Vélinni sem Navalny var í var lent annars staðar. Rússnesk fangelsismálayfirvöld hafa lýst yfir að hann hafi rofið skilorð með för sinni til Þýskalands. Skilorðið er vegna dóms frá 2014 fyrir fjársvik sem Mannréttindadómstóll Evrópu telur ekki á rökum reistan. Jón Magnús Kristjánsson, yfirlæknir bráðalækninga á Landspítalanum, hefur sagt upp störfum að hluta til vegna mikils álags og langvarandi þrengsla á bráðamóttökunni. Hann segist hafa talað fyrir skipulagsbreytingum árum saman án árangurs. Margir hafa þurft að leita á bráðamóttökuna og síðustu árin hefur sami maðurinn staði hér í brúnni en núna verður breyting á. Ég byrjaði að vinna á Landspítalanum fyrir 25 árum síðan og 24 af þeim árum hefur unnið á bráðamóttökunni. En nú hefur hann sagt upp og hefur störf hjá heilsumönd eftir mánuð. En hvað kemur til? Í fyrsta lagi er það að þetta er ofboðslega spennandi verkefni sem ég er að fara í framkvæmdastjórn heilsumöndar. Síðan er þetta langur tími á einum stað og margir hlutir sem að hafa breyst á þeim tíma og aðrir hlutir ekki. Bráðadeild Landspítalans var sett á þriðja viðbúnaðarstig vegna plássleysis helgina. 10 lágu á göngum bráðamóttökunnar.
Forstjóri Landspítalans segir álagið á bráðamóttöku spítalans alltaf ómennst þegar það er mest. Því miður hefur ekki gengið nægilega vel að breyta skipulagi innan spítalans sem kemur í veg fyrir þetta vandamál komi upp aftur. Sú staðreynd á hún þátt í því að þú ákveður að núna sé bara komið gott? Já, allt kannski að hluta til, en stærsta ástæðan er bara að það býðist annað spennandi verkefni. Jón Magnús kallar eftir auknum sveigjanleika í skipulagi spítalans. Sé auðveldara fyrir Landspítalann að taka við þeim fjölda einstaklinga sem að þurfa að leggjast inn. Þannig að það sé ekki endurtekið fyrst og fremst ábyrgð bráðamóttökunar. Þetta hefur brunnið mjög mikið á okkur á bráðamóttökunni og þess vegna er þetta mesta forgangsverkefni hjá okkur. En það er ekki allir sammála því innan spítalans. Það dró heldur úr álagi þegar COVID-göngudeild tók til starfa í fyrra, en álagið er mikið. Eykur þetta líkurnar á því að það verði gerð einhver mistök í meðferð sjúklinga? Við sjáum að minnsta kosti gríðarlega fækkun á tíðni þess konar atvika á þessu ári þegar ástandið hefur verið miklu betra. Og þegar að koma toppar í þessu álagi, þá sjáum við strax að átvikunum fjölga. Vaxmyndasýning í Brasilíu hefur vakið mikla athygli. Aðallega vegna þess að myndirnar, sem flestar eru í fullri stærð, þykja ekkert líkar fyrirmyndunum. Myndirnar hafa farið víða á samfélagsmiðlum, en sýningin var opnuð fyrir nokkrum árum. Þar eru nokkur af þekktustu andlitum síðustu áratuga, meðal annars Nelson Mandela, Albert Einstein, Diana Prinsessa og Marilyn Monroe. Listamaðurinn Arlind og Arma Kolló segist ánægður með þá athygli sem verk hans hafa fengið, en honum sé alveg sama hvað fólki finnist myndirnar því listin gleði hann og þar með sé tilganginum náð. Danskir áhrifavaldar hafa fengið sig full satta af því að fá greitt fyrir störf sín með vörum og þjónustu í stað peninga. Nú ætla þeir í sameiginlegt átak gegn fyrirtækjum sem vilja ekki greiða þeim laun. Áhrifavöldum hefur fjölgað hratt undanfari misseri en þeir eru yfirleitt með stóran hóp fylgjenda á samfélagsmiðlum og starfa með fyrirtækjum til að koma vörum þeirra á framfæri. Allur gangur eru á því hvernig er greitt fyrir þessa þjónustu, bæði hér heima og í Danmörku og því vilja danskir áhrifavaldar breyta. Ég vil tilbúið blandselslik, proteínbar, slankemiddel, ég vil ekki betala húslæði í 6 pakka knækbrød. Hún segir þetta eins og hverja aðra vinnu en fá fyrirtæki vilji greiðinni laun. Hvis jeg skal lægge alle timerne sammen fra den første mail til jeg har afleveret og godkendt, så er der vel gået 20 timer, tror jeg. Jeg synes ikke, det er en fair måde at gøre det på. Jeg synes, det er i virkeligheden indirekte af en underminering af den danske arbejdsmarkedsmodel, fordi man her beder folk om at lave noget, uden at være villig til at betale, hvad jeg vil anse for at være en normal timeløn. Áhrifavaldar í Danmörku skipta þúsundum og hafa valdið tölverðum breytingum á auglýsingamarkaði. Camille er með bloggsíðu en hann að lesa milli 60 og 70 þúsund í hverju mánuði. Hún ætlar að fá fleiri áhrifavalda í lið með sér og hætta að skipta við fyrirtæki sem aðeins greiða fyrir þjónustuna með vörum eða inneignum. Hvis de vil have en god reklame eller en reklamekvalitet for det de nu vil have reklameret, så må de også betale for det. Skíðakappar gerðu sitt besta til að halda sóttvarnir þrátt fyrir raðir í Bláfjöllum í dag. Fólk varð að velja hvort það mætti fyrir eða eftir hádegi og færri komust að en vildu. Fólk lét sig hafa snjómuggu og raðir til að komast á skíði í dag. Já, fyrsta dagur í dag, loksins, síðan 20. mars. Hvernig að vera komin í fjöllu? Það klikkað. Við erum að bíða eftir þessu svo mikið, sko. Þetta að besta sem ég geri. Hægt var að opna skíðasvæði fyrir almenning eftir að slakað var á samkomutakmörkunum í vikunni og færri komu staðan vildi í Bláfjöllum í dag. Fólk getur keypt miða í fjallið annað hvort fyrir eða eftir hádegi. Að hámarki komast 500 í einu fyrir utan gönguskíðafólk og vetrakortshafa. Við erum svona að prófum okkur áfram með þetta, svo getur vel verið hækkum þessa tölu. Við sjáum bara hvernig þetta kemur út á svæðinu. Og við erum núna til dæmis eftir hádegi í dag, þá er þessi 500 slott seld, uppseld. Það er ekkit ómikil traffík hérna á svæðinu að mínum mati og ég get ímyndað mér ef kóngurinn væri, þá værum við ekki að horfa eins og einhver röð þarna niður frá. Kóngurinn er stólaliftan sem var lokuð í dag vegna ísingar, en ungviðið lét það ekki stoppa sig og ekki heldur smá byrjunar örðuleika. Mér er bara gaman að renna mér niður. En hvað er erfiðast? Að vera sjálf í diskaliftinni. Að því að ég kann það ekki. Þrátt fyrir að það sé gott að beina huganum frá farsóttunni í fjallinu stund,
gilda sömu persónulegu sóttvarnir þar og annars staðar, 2 metrar og grímur. Er eitthvað erfitt að tryggja 2 metra regluna hérna? Það held ég ekki. Þetta verður ekkert mál. Ef allir hugsa. Erum að gera eitthvað besta bara? Þannig að þið eru ekki trætt um smithættuna hérna? Nei, maður er alltaf með buffið yfir. Já. Þegar við erum að meðal fólks, þannig. Það svona hjálpar aðeins, eins og gríma. Mm-hmm. Og þá að veðri. Það er útlit fyrir norðlega átt og smám saman kólnandi veður í nótt og morgun. Snjókomu og jeljagang norðan og austan til en úrkomu lítið víðast hvar annars staðar. Hiti verður rétt eða undir frostmarki yfir daginn. Elínbjörg Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Landsliðsmaðurinn Jánus Daði Smárason á heimleið frá HM í Egyptalandi vegna meiðsla á öxl. Ísland mætir Marokkó í lokaleik F-riðilsins annað kvöld. Liverpool og Manchester United skildu jöfn í stórleik helgarinnar í enska fótboltanum og Stella Sigurðardóttir sneri aftur á handboltavöllin eftir 7 ára fjarveru fram og IBVF áttust við í hörkuslag í dag. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þúsundir hermanna gráir fyrir járnum í miðborg Washington í Bandaríkjunum þar sem búist við að vopnaðir öfgamenn safnist saman. Mikill viðbúnaður í höfuðborgum allra ríkja landsins. Ungt barn og faðir þess eru enn á sjúkrahúsi eftir bílslysi í Ísafjarðardjúpi í gær. Móðirinn lést á gjörgæsludeild seint í gærkvöld. Sóttvarnalög, sameining sveitafélaga, fjölmiðlar og miðhálendis þjóðgarður bíða afgreiðslu Alþingis. Kosningar framundan setja svip sinn á þingstörfin sem hefjast á ný á morgun. Yfirlæknir bráðalækninga á Landspítalanum hefur sagt upp störfum. Hann segist árum saman hafa reynt að ná fram skipulagsbreytingum til að draga úr álagi á bráðamóttöku án árangurs. Og uppselt var í Bláfjöll eftir hádegið enda fyrsti dagur sem hægt var að hafa opið síðan í fyrra vor. Skíðakappar segja vel hægt að halda 2 metra bili á skíðum ef allir hugsa. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Það mætti eiginlega segja að vera kraftaverk ef að stýrið komst svona vel frá sér. Í þáttunum fyrir alla muni eru íslensk saga og sagnir kannaðar í gegnum staði og muni sem tengjast sérstökum atburðum. Ormstunga ástarsaga. Upptaka frá uppsetningu Borgarleikhússins þar sem rakin er saga skáldsins Gunnlaugs Ormstungu.